Tus no tsis kam nrau, thaub no kuv tus thiaj tso tau nrau hlo, tub thiaj tsis kam nrau hlo. Ib teg kuv mob kiag. Ntshai tus kub, nws ntshai tus kub loj. Ua, khob peb teg no mas tib ncaws tib teg no na. Muaj qhov zoo saib na. Tab tus tsis pub mus tiag tus no. Nws khiav xwb. Rov qab mus no, nej rov qab qhib hlua rub na. Txhob taum tus ko, tus ko tsis mus, tus ko tsis muab. Nplawm nplawm tus loj. Ua tus tib plom muab thaum ncaj tib plom tus mas. Yog yog. Mus nws tsis nrau xwb, nrau nws ncaws nqaim nws tus loj no yog. Tus me nws yeej ntshai, yuav nrau mas nws yeej nrau. Raug mob lawm ne, raug pom kub lawm. Raug mob lawm. Ua tus chob lawm ne. Koj ntsia ntawm qhov kub ntawd. Dhau tus dhau tas. Ua tsuj hlua ne, muaj rub txoj hlua, muab npaj txoj hlua. Ua tsuj hlua. Ua hlua tau tsawv, mus tau tsawv. Ib hnub no ces saib khub no xwb na, cab mus tsev tas na. No na, muaj qhov zoo saib xwb na. Nrau xwb na. Tus pub ti tus no. Tus kub ntev tsis pub ti tus no. Ua hlais to tas li. Kub hlais ne, yog to loj li na. Tsis ua cas tej no tsis ntshai na. Kuam tsis ua cas. Kuam no tsis ua cas na, kuam no na. Tso nyuj sib nrau pem to thiaj li. Tsam deb cov sawv daws tuaj thaij na, Tsheej Faj na, dhia phoom ni na. Ib tug zoo li uas tus no me, tus me mas luaj li cov uas npua. Ua chov tau qaum pob ntseg thiab lauj. Tus no ntshav tawm plaws lauj, tus loj. Tus loj no nrau tom qab nws tsis pub ti na, tus loj na. Tus me mus ti xwb, tus me tsis ti nws tsis pub mus ti na. Txawj luag, txawj luag, txawj luag. Kho tus tas, dhia kho tus tas. Nyuj feem nrau thiaj nrau lawm. Tshav lug lwm na. Twb kom daws hlua tsis daws. Kav liam, tso ntsib nrau daws hlua thiaj li os. Phem Vaj, cas tsheb tom ko na. Nyuj twb sib nrau los tseem ua tsheb puas tas thiab tej. Ua tau pob pliaj puas yog niag ko? Tus loj mas. Ob tug nyuj no mas siab txias ib yam, tab mas nws nrau tsis chim kiag. Nyob no ces qab vau rau ib teg. Tus kub ntev no nws faim thaub, nws faim thaub zog thiaj nrau rau. Nrau npuab no nrau tsis tau. Tseem yog tus kub ntev no faim thaub zog mas nws thiaj nrau rau. Nyob zoo cas na, tus loj mas tus tom loj zog na, tab tus nyuj tshiab no kuv yuav los, ho tus me no mas yuav kuv yuav los tab yuav ntej zog lawm. Tab tiav nyuj na, nyuj puv puv na. Ua tus ni thaub tiag. Tus txawj tus thaum tus ncaws nws thaub thaub zog ncaws. Khub no mas zoo saib xwb na, khub no na. Ntsia ob lub cev mas tsis sib phim kiag na, tab nyias muaj nyias tswv yim zoo ces txhawj li na, tus loj ntshav kuj to me ntsis na, tab nws pob pliaj thiab me ntsis xwb kuj tsis tau rhiab li na. Ua tsuj hlua lawm, tsuj hlua lawm. Ua yuav pob pliaj yeej tsis yog tsis to na, tus me to na. Tus me to pob pliaj heev na. Ua yuav ncaws kiag, ncaws kiag, ua cas tus loj tsis ncaws. Chob xwb qwb heev. Ua cov tau kuv cov, ua cas ua cov kub ntseg kuv mauv thaum khoov na yom. Kub ntseg, ua cas kub ntseg mauv dua. Cov kub nyob zoo coj nrau av xwb. Tau thiab na, ces saib zoo cas na. Tus loj tus me saib zoo cas na. Yog nej pom nyuj me nrau zoo cas na. Nyias to txaus nyias na. Ib hnub no tso kom zoo saib ntawm na. Yog ib ntsis muab npias rau haus thiab ntag. Yog siab me cua. Ua yog. Ua yog. Ua yog, neb txoj hlua. Kuv kev no tsis dim tiag. Ua pob ntseg tus tas lauj. Ua neb tsheb ko. Ua txoj hlua. Li ko, lawv tau. Thaiv tau koj, thaiv tau koj, thaiv tau koj. Kav liam. Yuav pom nyuj sib nraus tus no ntag. Rub, rub, rub. Li no thiaj lawm, ntshav li pom. Kav tsij, kav tsij, yuav. Ob tug tswv ntshai na. Tso nrau ib chim na. Ib yam nkaus. Tus no kuj tsiv kawg na, tus me no na. Nyuj me nrog nyuj loj ces li no xwb na. Tsis ua cas no. Tsis ua tiag na. Rau me ntsis kuam me ntsis na. Kuam xwb no tsis cas. No tsis dav tsi. Cov niam saib zoo no xwb.